Muy bien, amigos, abran paso, su mejor amiga va a pasar. Hablo de mí. Y tú, no vayas a hacer una costumbre de esto, hay otras formas de llamar la atención. Intentaré no olvidarlo. Hazlo. Y quiero que sepas que yo iba a ayudarte. Lo que pasa es que me tropecé con alguien. ¿Qué fue eso? Ay, no fui yo, lo juro. Bueno, tal vez no me di cuenta. Manada, vámonos.